Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasınnan hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü kolvermemizi biz hazırız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evin izmetçisi boba Vasiliy. Zaman hayır olsun sizä, boba Vasiliy, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizi büün dä yazalım deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemni programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun, Polina. Saygılı siiredicilär hem dä paalı musaafirimiz, büünkü kolvermemizdä laf gidecek Ayozlu Evangeliya için Lukadan, 16-ncı glava, 19-uncu sıradan 31-inci sıraya kadar. Bu pilda bir zengin adam için hem dä bir fukarä insan için, Lazar için, angısı Eni Zavetin bir en şıralı pildası sayılêr. Boba Vasiliy, yakışarsa, büün taa derindän okuyasınız ya da annadasınız bu Ayozlu Evangeliya Lukadan bizim siiredicilerä, Gagauziyanın yaşayannarına hem dä musaafirlerinä. Buyurunuz. Vardı bir zengin adam, angısı giinärdi ergivan hem incä keten rubaylan. Hergün yaşardı şenniktä hem sefalikta. Onun kapusunda yatardı zavallı fukarä Lazar dolu yaraylan. Kayıldı doyunsun kırıntılarlan, ani düşärdilär zenginin sofrasından. Artık köpeklär dä gelip yalardılar onun yaralarını. Bir parça vakıttan sora fukarä öldü. Angellär götürdülär onu Avraamın kucaana. Sora zengin adam öldü da gömüldü. Açan zeetlenärdi ölülär erindä, o baktı da gördü uzaktan Avraamı, Lazarı da onun kucaanda. Da baardı: "Boba Avraam, acı beni, yolla Lazarı ıslasın parmaanı su içindä da serinnetsin benim dilimi, zerä zeetlenerim bu yalın içindä." Avraam cuvap etti: "Oolum, aklına getir, ani sän ii yaşadın, ama Lazar zor yaşadı. Şindi o burada raatlık eder, ama sän zeetlenersin. Bundan kärä bizim hem sizin aramızda var bir titsi dipsizlik, ölä ki hem kim isteer buradan sizä geçsin ya da sizdän bizä, yok kolaylıı." O zaman zengin oolan dedi: "Yalvarêrım, boba, yolla Lazarı bobamın evinä. Zerä var beş kardaşım, annatsın onnara bunnarı, ki düşmesinnär onnar bu zeet erinä." Avraam cuvap etti: "Var onnarda Moisey hem proroklar, onnarı seslesinnär." "Olmaz, Avraam boba," cuvap etti zengin oolan, "salt buradan, ölülerdän gidärsä dä bir kimsey, o zaman onnar pişman olaceklar günahlarından." Avraam cuvap etti: "Eer seslämäseydilär Moiseyi hem prorokları, eer ölülerdän bir kimsey dirilsäydi, inanmayaceklar." Saa olun, boba Vasiliy, ani bütündän okudunuz bu Ayozlu Evangeliya Lukadan, çünkü bileriz, ani herbir insan gelämeer kliseyä, ama haliz büük yaşta insannar, da onnarın da olsun kolaylıkları barabar bizimnän, hristiannarlan, bulunsunnar Allahın paalı dualarında pazarlar günündä. Ama söleseniz, nicä dooru annamaa bu Ayozlu Evangeliyayı? Bu pilda, angısı bizä söledi Hristos, var çok büük derin maanası. Neçinki deyni, bunu Allah bizä gösterer, yaraştırêr insanı, hem te o zengin padişahı, hem Lazarı, ani fukarä, ani vardı onun aulun boyunda dururdu. Ama eer biz esap aldıysaydık, Ayoz Evangeliyada sölener, ani Lazarın var adı, ama zengin daje adı da yok. Sölenmeer adını da. Ama sölener, ani o pek zengin adamdı, angısı giinärdi pek paalı, siirek rubaları, angısını, demäk, zordu var nicä dä bulmaa daje. Ama onun zenginniktän o kadar büüklendän, o giinärdi o en paalı yalabık rubalarını, angısı gösterärdi onun zenginniini. Herbir gün o şennenärdi. Herbir gün o iyärdi, yapardı büük konuşkalar, büük sofralar, neredä çaarardı kendi yakındıklarını, dostlarını, da onnarlan o iyärdi, şennenärdi, yaşardı, deyecez ki, bu er üzündä dolu yaşamaklan. Ama sölener Evangeliyada, ani onun aulun boyunda, portalın yanında vardı bir fukarä adam, angısı adıydı Lazar, angısı o kadar fukarämiş, ani o kadar hastaymış, nicä sölener, ani o kadar onun yaraları büükmüş, ani daje köpeklär gelirdi da onun yaralarını yalardılar. Ama bir isteyişi sade vardı Lazarın, ani te o kırıntılar, te o trofaçıklar, ani düşärdi onun sofrasın, onun te o paalı sofralarından, te onnardan, ani хотя бы isin o, nicä demää, doyuncasına. То есть, kırıntılar. O kadar o yaşadı fukaarä, ama bilärdi mi zengin, ani vardı o Lazar? O, bekim dä var gördü onu, bekim dä var işitti onu. Но o yok nikogda, ciddi, hiçbir seret tä düşünmedi onun için, ani o var. Ani durêr onun aulun boyunda, ani var o insan, ani o da var bir can, ani ona da lääzım bir şey. Нет, o даже aklına gelmäz вообще, ani Lazar, ani vardı. Onu kahırlamazdı bu. Onda sade bir iş, ani imää, giinmää da kendi zenginniktä yaşamaa ölä kolay, nicä bu er üzü bizä, nicä demää, gösterer, verer bizä deyni. Но sölener ölä, ani öldü Lazar, da angellär götürüldü on Avraamın, то есть место Авраамова лона, то есть o er, neredä bulunêr te o ayoz insannar. Ondan sora öler kendi zengin adam da. Zengin, nicä sölener, bekim gömdülär büük, büük почётлän, nicä deerlär rus dilindä. Büük, bekim sokaklarda gezdirdilär onu. Büük, bekim genä sofraların, ani doyurdular bekim insannarı. Но bunu Evangeliya bizä sölämeer. Söleer, ani zenginniktä onu da gömdülär. Но bundan sora biter yaşamak erdeki. Da çekeder te o öbür yaşamak, angısı bizä genä gösterer, ani Lazar bulunurdu, то есть, erdä Avraamın dolayında, то есть, kucaanda, nicä söleer bizä Evangeliya. Ama zengin o zeetlenärdi. Da açan görer, o kaldırıp gözlerini görer Lazarı, angısı o taa er üzündä gördüydü o, denemişti onu. Ama onun için aklına gelip getirmäzdi. Da burada gördüünä onu görer, ani tanıyêr onu da söleer, ani Avraam, ani sölä Lazara, то есть, nicä demää, genä burada lääzım dooru annamaa, ani, nicä demää, Lazar ona deyni nicä te o посыльник, ani gitsin da yapsın bana deyni, то есть onda kalêr te o isteyişlär, nicä kalêr er üzündä, ani kimsä getirsin, kimsä yapsın, nicä çırak gibi. Nicä çırak da. O genä kullanêr kendini nicä padişah orada da, ani yolla Lazarı da ıslasın kendi parmaanı da gelsin benim dilimi ıslatırsın, zerä bän burada zeetlenerim. То есть kimsä ona genä nesä yapsın. Ama Avraam ona söleer, ani aklına getir, nicä sän yaşadın bu er üzündä. То есть sän kendi уже zenginniini kablettin. Sän уже kendi yaşamını yaşadın bollukta, zenginniktä, sän raatlıkta yaşadın, ama Lazar, o yaşadı zor. O даже aaçta dururdu, o даже üşüyärdi dä, deyecez ki, o yatardı köpeklärlän dä, но onun yaşaması geçti zor. Şindi o bulunêr islää erdä, то есть o kableder şindiki, bu senin milä, a sän zeetlenersin, sän уже kablettin. Da o hem söleer, ani hem bizim aramızda var büük, deyecez ki, nicä bir çukur, yar, пропасть rus dilindä, ani sizdän yok nicä kimsä buraya geçsin, bizdän dä yok nicä kimsä sizä geçsin. Но ozaman söleer, yalvarêr genä, ani yolla Lazarı genä, yolla yap, то есть, yolla Lazarı erä, er üzünä, ani gitsin benim bobamın evinä, zerä bendä var taa beş kardaşım benim. Ani onnar yaşasınnar er üzündä ölä, ani gelmesinnär bu cendem bet erä. Но Avraam söleer onnara, ani onnarda var Moisey, hem var proroklar. Moisey, angısı verdi 10 заповеди, neredä insan lääzım onnarı kullansın. Proroklar, angısınnar üüredirdilär insannarı, ani kabletsinnär Hristosu, angısını lääzım insan yaşasın doorucasına, ani inansın Allaha deyni. Ama da o söleer onnara, var onnarda Moisey prorok da, seslesinnär onu, ona söleer, ani benim kardaşlarım bileräk, ani ona seslämeyeceklär, ama eer kimsä dirilerdän ölürsä dä, ozaman ona inanaceklar. Но Avraam dooru söleer onnara, ani eer onnar Moiseyä hem proroklara inanmêêrlar, ama herbir kimsä dä dirilsä dä, onnar genä ona inanmayaceklar. То есть Avraam söleer, ani insanın ne kadar çetin ürää, даже kimsä ölüdän dirilsä dä, insan o kadar yapışık te bu erdeki işlerä, настолько onnara taa paalı te bu erdeki yaşamak, ani ona hiç inanmayaceklar da, ani kimsä dirilsä dä, ani kimsä geldi oradan, neçin ki deyni öbür dünnä masul var az insan, ani inanêr. Neçin inan insan, ona deyni savaşa gitmää. Но burada söleer, ani ona da inanmayaceklar. То есть, te bilä, te bizim te bu Pazar Evangeliyası, angısı gösterer bizä deyni, ani всё-таки Раз Hristos söleer bu pildayı, gösterer, ani var erdeki yaşamak, hem var te öbür dünnä, neredä insan lääzım bu er üzündä kendinä kazansın, kazansın te o islää erdeki. No biz ölä düşündüünän, baktıynan, ani, конечно, zenginnik insanı, ani Allah ona verdi. O nikada, nicä deer, bu da var Allahtan. Diil kabaatlı, ani deyecez ki, esi adam zengin olmuş, no, ama zenginnii lääzım dooru kullanmaa. Kullanmaa bizim insana canına deyni. Ani zenginnik o var nicä insanı ya batırsın, ya da наоборот onu taa üüseklettirsin. То есть zenginniklän insan var nicä kendinä kazansın gökteki padişahlıı. Ama en büük zenginnik o var te o, neredä insan kazanırsa bu er üzündä te o gökteki padişahlıı, bu var ona te o bitkisiz, nicä nagrada, то есть baaşış, ani olmaa Allahnı bilä te o islää ray başçasına, deyecez ki, rus dilindä bölä. Allah verer insana zenginnii, ama bakêr, nasıl insan kendisini kullanacek bu zenginniklän. Dooru. Neçin ki deyni, taa bir şey söleyecäm, ani zenginnik insannara verili diil kötü için. Наоборот, ani o onunnan kendinä zenginnensin, diil para tarafından, baaşlardan, ama kendi canı için. Neçin deyni biz bileriz, ani Ветхий Заветtä dä vardı pek çok zengin insannar. Biz bileriz, ani padişahlar, knäz Vladimir, knäz Konstantin, onnar hepsi zengindilär, no onnar oldular ayoz. Bizim padişah prorok David, angısı büüktü, zengindi adam, no ona deyni zenginnik onu batırmadı, onu öldürmedi, cendemä kovalamadı. Ţar Solomon, angısı söleer, ani en самый, en büük zenginnik ondaydı вообще dünnedä, no ţar Solomon, padişah Solomon, bu onu, nicä deer, batırmadı, o onu öldürmedi, onun canını, ama ona zenginniktä Allaha izmet ettirdilär. Zenginniklän kazandılar kendileri te o en paalı zenginnii gökteki padişahlıkta. Onuştan da insan burada lääzım kendi fikirini koysun zenginnää deyni. Nicä zenginnik, nicä dä fukaarılık insanı nicä kurtarmayacek, ölä dä onu cennetine götürmeyecek. Ama hepsi için lääzım kullanmaa. Te o fukaarlıı da lääzım kullanmaa doorucasına, zenginnii dä lääzım kullanmaa doorucasına. Nicä fukaarlıkta da insan var nicä olsun fukaarä, no o onu kurtarmayacek. Neçin ki deyni, eer o kendini, kendi annamasa, neçin o fukaarä yaşêêr, anda fukaarlıkta da biz lääzım Allaha izmet edelim, Allaha isteyelim gitmää. O zaman o bizi kurtaracek. İşittim, baba Vasiliy, büük yaşta insannarın aazlarından, deerdilär, ani zenginnik bir parça vakıdına, ama fukaarlık bütün yaşamak. Dooru. No, zenginnemää lääzım, nicä Hristos söleer, ani gökteki padişahlıkta, то есть neredä ne hırsız gelecek, ne molik iyecek, ani kimsey sizin te o zenginniinizi çalmayacek. Eer biz kazanêrız, te o, ama erdeki zenginniklär, onnar hepsi çürüyer, onnar hepsi kaybeler, onnar hepsi yanêr, biter, ama zenginnik lääzım olsun canımızda, te o gökteki padişahlıı kazanmaa deyni. Çok saa olun, ani bölä derindän annadêrsınız, üüredersiniz, çaarêrsınız herbir insanı dönsünnär deyni Allaha, çünkü bileriz, ani pek büük kişi tutêr bu topraa, ani yaşayalım deyni büünkü günnär, ani görelim güneşi, görelim günü, görelim avşamı, deyecez, ilkyazı, yazı, kışı. Bu pek büük iş, elbetki, bu büük kuvet, o belli, ani o var, da nasıl var, nasıl inanmamaa bu kuvedä, benim annamam yok. Baba Vasiliy, nicä annadık bu käämil ayozlu Evangeliyadan, ani zengin adamın hiç işi dä yoktu bu fukaarä adama, ama yaşardı kendi yaşamasınnan zenginniktä hem dä şenniktä. Saklamayacez, ani büünkü günnerdä var bölä insannar, angıları esaba almêêrlar fukaarä insannarı, angıları geçerlär yannarından, sansın kapalı gözlärlän. Sanki neçin bölä olêr? Siz nicä düşünersiniz? Bän düşünerim, ani neçin ki deyni insan büünkü gündä yaşêêr Allahsız. İnanmêêr Allaha deyni. Neçin ki deyni unudêrlar, ani zenginnik tä bu var, nicä rus dilindä deerlär, попущение Божие. То есть Allah onu verdi. То есть lääzım annamaa da, раз biz düşüneriz, ani var insan действительно zenginnii kazandı kendi terinnän. Ani kendi yaptıı işlär kaçındı. No biz lääzım annayalım, ani раз bizä zenginnii Allah verdi, o taraftan, ani bizä verdi saalık onu kazanmaa deyni. Bizä verdi kuvet onu kazanmaa, o bizä verdi gün, ani biz uyanalım, kazanalım. O bizä verdi bizä bizim ellerimizi, bizim gözlerimizi onu göreräk. No akıl da bizä lääzım onu kullanmaa dooru deyni. Onuştan da açan bölä insan, ani kazanêr kendinä deyni, значит, o, ciddi mertence bu büünkü bizim Evangeliyemizdä, ani sade er üzünä deyni, ani yaşamaa islää, ama açan biz vereriz kendi fukaarä, ani yardım ederiz onnara, bunu kendi Hristos da söleer, ani unutmamaa fukaarä insannarı. Unutmamaa te o insannarı, ani kim, ani büünkü gündä bizdän bekleer yardım. Var insan hertürlü. Var insan büün bir parça ekmeä dä zor kazanêr. Var insan hasta, var insan, ani, конечно же, var, ani yapılêrlar, no taa çoyu var insan, ani действительно var büük hastalıkları, ani onnara deyni lääzım biz yardım edelim. Hristos kendi söleer, ani kim yardım eder fukaarä, o verer bana. Kendi Hristos durêr kimäsä bizim önümüzdä fukaarä adamın erindä, da o bizdän isteer yardım. Diil ani ona lääzım, ama o bizi deneer deyni. Ayoz bobalar söleer ölä rus dilindä, ani дающая рука да не оскудеет. Te o el, angısı verer, o eldä hiç bir zaman da bitmeyecek. Onuştan da burada benim bakışıma görä, ani insannar, ani kim yaşêêr Allahsız, kim, ani annamêêr bitkiyädän, ani всё-таки Allah bunu verdi. Ani ötää dooru, ani korumaa deyni da bizä olsun bu canımıza faydalı, o lääzım onu unutmasın. Ani раз Allah verdi, Allah var nicä bir мгновение, то есть bir vakıtta da o bunu alsın. Ani biz sabaa var nicä kalalım bişeysiz. Bişeysiz, biz var nicä sabaa kalalım ayaksız, elsiz, sabaa var nicä olalım kör, da bu zenginnik dä bizä hiç yardım etmeyecek. Onuştan da lääzım, bunun için lääzım biraz da düşünmää. Diil sade büünkü gündä sade zenginnemää, zenginnemää, ama ötää dooru ne olacek? Biz pek islää lääzım annamaa, ani neredän, angı erdän geçer, deyecez, zengin insan, oradan geçer fukaarä insan da. Çünkü toprak bir, gök bir, güneş bir. Ama neçin pay olmamaa fukaarä insannan? Var neredän vermää, ver. Nicä Allah üüreder. Ama nesoy fayda olêr diil sade kendinä, ama büük fayda olacek Allahın önündä dä. Ne biz vereriz, o bizim. Ne biz vereriz, onu biz bulacez. Ama всегда lääzım verdiini dä vermää bütün ürektän. Diil ölä vermää, ani te bän verdim dä, ondan kurtuldum da, başka bendän istämesin. Neçinki lääzım vermää bütün üreklän, ani annamaa, ani biz onu vereriz Allaha deyni. Allaha deyni. Diil ölä, ani çoyu, ani verer, te bän ondan kurtuldum da benim ardıma gezmesin, başka bendän istämesin. Ama lääzım vermää bütün üreklän. Şükür edäk Allaha, ani Allah, sän bana verersin, bän dä lääzım ötää dooru vereyim, yardım edeyim. Da bendä olacek hem erdeki zenginnik, hem olacek gökteki zenginnik. Benim fikirim hiç kaplamêêr, nesoy var nicä geçmää her gün tokattan, görüp orada fukaarä yatalak Lazarı, angısının güüdesi doluydu türlü yaralarlan, da yardım etmemää. Bunu var nasıl yapsın sade cansız insan. Boba Vasiliy, isteerim genä dönmää bu Pildanın bu bölümünä, ani pek beni bu dalgalandırêr, te bu söleyiş, isteerim taa derindän açıklayasınız. Çetin ürekli, bän ölä söleyecäm, ani. Neçinki deyni çok kerä te insanı zenginnik bozêr. Ona olêr taa sıkı, ona olêrlar taa fikirsiz, ona olêr taa haydut. Neçinki deyni bu büük zenginniyi korumaa deyni, ona çekederlär, nicä deer, rus dilindä var ölä bir rus lafı, беснование. То есть, ani korumaa deyni, ani hem az görüner onnara, hem dä, ani bendä raz var, nicä te o, genä taa bir Pildanın Hristos taa ileridän söledi, ani te o adam, ani ambarlarını kırmış, toplamış büük zenginnik da sölämiş kendinä: ешь, пей, веселись, то есть i da sevin, da sendä var çok yıllara deyni, da Allah söledi, fikirsiz sän insan, nicä sabaa senin gelip dä canını alaceklar. O türlü dä adam, açan bu zenginnik taa çoyunu bozêr insannarı. То есть onnar olêrlar, на самом деле, ölä benim bakışıma baktıynan, açan insan dooru zenginnik kullanmêêr, olêr onda bir hastalık. O olêr, nicä deer, психованный adam olêr, olêr hasta adam, ani te o zenginnik korumaa deyni, ona geler, ani onu çalaceklar. Ona geler, ani onda ya az, te taa büük, kimdä var taa büük zenginnik, то есть ona olêr нервный, ona olmêêr, если adam bilmeer şükür etmää, bilmeer paylaşmaa, bilmeer vermää da bilmeer, nicä deer, görmää te o insannarı, angısında bekleer bizdän yardımı, açan insan verer, o te bu te onun için осчастливит, то есть o şen olêr bundan. Kısmetli yapêr. O kısmetli olêr, o olêr raatlı, açan o paylaşêr, açan verer, hem dä özü, açan o annêêr, ani onu Allaha verer. Sän verecän, Allah sana taa ziyadä çevirecek. Hem dä insana deyni büük zenginnik, onun var onun saalıı, onun var, açan o büün güneşi görer, açan o var nicä büün şenlensin, kimäsä gülsün, kimäsä yardım etsin, kimäsä dä, deyecez ki, var ayakları, var gözleri, var bulutları, güneşi görer, o te var büük zenginnik, прежде всего da. Bunun için dä biz lääzım şükür etmää. Ama açan bölä, ani görmemää yandakı nesnelär, значит, onun o kadar canı, ürää battıydı te o imeklerdä hem giiyinmeklerdä, ani onu hiçbir şey, bir şey hiç dalgalamadı, то есть getirmedi никакие чувства, ani o görsün, kimäsä bulunêr taa zor vakıtta. Ama deyecez ki, için yoksa da olsa da, deyecez ki, ani yoktu da vermedi, ama vardı da, o sıkılıından da genä aklına getirmäzdi. Te o Lazar, ani dururdu, уже kapusuna ururdu. Ururdu kapusuna, deyecez ki, bän burdayım, Hristos burada bekleer, ama onu da görmemää, o kadar olmaa kör insan o zenginnik içindä, ani sade bir paradan, bir zenginniktän onun başka işlär aklında hem fikirindä yoktu. Baba Vasiliy, ölä kaldıynan, sän bilersän, senin tokadın yanında yatalak, orada türlü yaralarlan dolu insan, sän dä iyersin içerdä kapanıp türlü, deyecez, paalı imekleri. Ne soy o bu aazından senin geçärdi, bu aazından? Ne soy ölä cansız olmaa var nasıl? Neçin ki deyni, bunu Hristos söledi, pilla gibi, ani vardı ölä insannar, büünkü er üzündä yaşêêr. Biz lääzım getirelim всегда Hristosun laflarını, angısı söleer bizä düz hem aynan açık, ani eer kimsä dä vereysä даже bir krujka su, bir çölmek su vereysä dä, ani kim, ani susuz kaldı insan, eer bir parça ekmek vereysä dä, ani o наградасыз, то есть baaşışsız kalmayacek. Bunu kendi Hristos söleer dä bizä. Ani te o var insan te ölä, ani даже bir çölmek su da istämeer vermää. Te o insan var, angısı büün kapanda bulunêr, ani onnara dolaşmêêr, ama o kendi, nicä herbir can, o var Allahın simasına görä deyni yaradılma. Her erdä var Hristos. Burada lääzım annamaa, ani büün sendä var o zenginnik, ama yarın var nasıl sendä o olmasın. Da olmasın sän te o adamın erinä. Neçin ki deyni insan te onun için dä düşünmeer. O düşünäydi bunun için, eer onun aklında olaydı kendi, ani ölüsü, ama insan düşüner, ani hiçbir şey ölmeyecek. Ani herbir gün bölä olacek, ama ölä olêr, ani insan yolcasına gider, kösteklenir, düşer, elini kırêr, bacaını kırêr, kafasını urup da can verer erindä. Var insan sabaa oldu, sertsesi tutuldu da uyanmêêr. Ölä dä var olêr. No, te o baaşış da kalêr kimä deyni, ama kalêr te ona, ani ondan sora onu beddua eder, neçin paylaştırmadı, pay etmedi, vermedi, nesetmedi. Onuştan da lääzım, ani sakın vermää, düşünmää hepsi için. Особенно te o fukarä insan, angısı bizdän bekleer. Bezbelli insan düşüner ölä, ani işidip, ani bu geçinmiş, bu geçinmiş, öbürü geçinmiş, ani bän geçinecäm, bitki. Bezbelli onun için dä bölä onnar düşünerlär. Ama gelmişik biz bu topraa, elbetki biz buradan da lääzım bu topraktan Sanêrlar, ani büük parası varkan, ani o hastalıı ilaçlayaceklar. No biz bileriz, ani bizim büünkü gündä dä göreriz, ani ne kadar büük vraçlar da olmasalar, ne kadar bilgiçlär, ne kadar akıllı, ne kadar, nicä deer, кованые в этом деле, deyecez ki, ani bilerlär yapmaa, no ölümün önünä yok nicä çıksın kimsey. Çünkü neçin ki deyni o var Allahta. Dooru. Bän ne isteerim sölemää, bilerim, ani pek zengin insannar, diil onnar, söleyecez, ani sıkı insannar, yardımcı olêrlar başkalarına. Ama pek çok para harcêêrlar, adam hasta da ilaçlayamêêrlar. Burada bu programada lääzım çizgilemää, ani diil herbir insan, angısı zengin, o, söleyecez, sıkı insan. Var pek çok insan zengin, angıları yardımcı olêrlar. Büünkü günnerdä pek çok erlerä, pek çok insannara, sade istämeerlär onnarın adları hem dä lafları işidilsin. Dooru söleersiniz. Açan yaklaştı vakıt geçinmää bu topraktan, geçindi fukarä adam da, Lazar da geçindi, zengin adam da. Ama ne oldu ileri dooru? Cendemdä, neredä zengin adam zeetlenärdi, da açan kaldırdı gözlerini, uzaktan gördü Avraamı, ama onun yanında Lazarı. Ne soy burada derin bu mana, boba Vasiliy? Cendemdä dä o gördü orada, öbür dünnedä, nasıl var nicä inanmaa Allahın büük kuvedinä. Allah açan yarattı bu dünneyi, ilktän yaptı to öbür dünneyi, то есть невидимый мир для нас. Görünmäz. Görünmäz, ангельский мир. Sora yaptı erdeki görünmäz eri. Ama insan, biz aklımıza gelmeer, ani yaşêêrız biz bir parça vakıda. Da burada öncä sölendi, ani даже to zengin adam bulunarak ceendemdä, genä вообще o adamda to prıvıçkalar kalêrlar. Neçin insana deyni ceendem o to, neyi biz güüdemizi götürdük bu er üzündä, biz sınıştık imää, içmää, у нас, rus dilindä deerlär страсти, var to işlerimiz, angısı bizim güüdemiz sınışêr. Kaçêrız onnarın artlarına. Ama açan da bizim canımız, то есть varız biz, açan güüdedän ayırılêrız, te bu deyecez ki nışannar, то есть prıvıçkalar kalêr bizim canımızda. Da biz onu yok nicä удовлетворить, то есть yapalım öteyä dooru. Da bunda te can çekeder sıkılmaa, o çekeder bundan zeetlenmää, o sınıştı gözäl giinmää, o sınıştı islää imää, içmää, oynamaa, götürmää yaşamayı, dinnenmää. Da buna kaldı onun canında. Ama o уже canı yok nicä bunu, nicä uslandırmaa. O da te bu zeetlenmektä o zeetlener. O üüretti kendi, zapetti kendi güüdesini ölä olsun. A Lazar da o zeetlenerdi kendi güüdesindä. O istärdi imää, хотя бы doyunmaa deyni, no o bilä adam o da yoktu. O уже, o даже, Lazar даже, nicä sölener, ani o даже inanmazdı, ani to zengin adam, ani o nezmisi ürää onu imşeyecek, o yoktu onda umut. O bunu hiç, даже hiç aklına getirmäz, потому что bilä adam bu yok nicä olsun, bu olmayaceydı da. O türä dä nestä bizdä deyni te var, ani Lazar kendi canını kurtardı, то есть он настолько смирил себя, то есть uslandırdı. Ani o kableder sora, bundan sora kableder te o raatlıı. Neçin onun canı uslanıldı er üzündä. O yapışmadı te o erdeki işlerä, nicä yapıştı da, nicä üüretti kendini te o zengin bilgiç adam. Boba Vasiliy, hem dä programanın sonunda istärdim yapasınız bir çıkış bu Evangeliyadan. Ne en ilk lääzım alsın esaba ortodoks insan? İsteerim sölemää, ani, конечно же, açan, ani bizä Allah verer zenginnii, o Allahtan. No bilmää deyni, ani ne zenginnik, ne dä, nicä bän söledim, ne dä fukaarlık insanı kurtarmayacek. Ne zenginnik, ne dä fukaarlık insanı ceendemä götürmeyecek. Ama bizim, nicä biz ona deyni yaraşêrız. Как мы к этому относимся. То есть, nicä biz bunu kablederiz, hem dä annêêrız. Neçin bizim yaşamamız verer bizä Allah. Allah verer bizä zenginnii, diil ani biz kayba gidelim. Diil ani biz canımızı kaybedelim. Ama biz onunnan, наоборот, taa çok kurtulmaa deyni, yardım etmää fukaarä insana. Bunnar hepsi var Allahtan. Kim ani dä, ani fukaarä yaşêêr, bu da diil bizä deyni приговор. Neçin fukaarä yaşarkan da o da bizi var nicä kurtarmasın. O da bizi var nicä ceendemä götürmesin. No annamaa, ani şükretmää Allaha, значит, Allah bizdä bu fukaarlıkta getirer genä Allaha deyni. Te bunu da biz lääzım annayalım. Ani раз bizim büün var, deyecez, ikinci sölener, var bir parça ekmeemiz, paylaş ondan. Var iki gölmeemiz, ver birini te ona, kimä lääzım. Da ozaman sän kendinä kazanêrsın. Neçin bizim erdeki yaşamamız, o var kazanmaa gökteki padişahlıı. Te angı insan, bekim insan diil, büün biz diiliz pek fukaarä, no biz diiliz pek tä zengin. No bizim var büün ellerimiz, bizim var aazımız, biz var nicä yardım edelim. Kimäsä dä, ani kim, ani insan angı uurda bulunêr da, ona lääzım yardım etmää. O te bu bizä deyni zenginnik, ani biz var saalıkta, gözlerimiz açık. Dünneyi göreriz, güneşi göreriz, yaamurcuu göreriz, duyêrız. Da te bu bizä deyni var büük, nicä Allahtan bir zenginnik. Da te bunnan biz lääzım kazanmaa kendimizä gökteki padişahlıı. Hem dä yakışarsa da, isteerim eklemää buradan, ani herbir insan lääzım annasın, ani verip bir ellän Allah verer 100 kerä, o zenginneder onu, ne sän verdin. Onun için burada var ne düşünmää, ani diil lääzım sıkı olmaa. Çünkü verecän bir elinnän bir parça, Allah sana 100 kerä bunnarı geeri çevirecek. Da te bölä var nasıl yaşamaa da kurtarmaa kendi canını hem dä kazanmaa gök padişahlıını. Da, Allah versin da hepsi insan annasın bunu, da yapsın kendinä çıkış, da Пока diil kınacıma geç, ani biz doorudalım kendi yaşamamızı. Saygılı siiredicilär, o üzerä, ani Din Ruhu programası çıkêr dinnenmä günnerindä, cumartesi günü sabaylän saat yarım 9-a originalı, hem dä pazertesi günü avşamneyin tekrarlanêr saat yarım 6-ya. Biz barabar popazlarlan savaşêrız açıklamaa her pazar günün Evangeliyasını hem dä annatmaa, ne soy yortular düşerlär gelän aftaya. Önümüzdä düşer bir büük yortu, bu Kasım yortusu. Kasım yortusu, angısı Dimitriylär, angısı günnerini bakaceklar bu günnerdä. Onnara isteerim adamaa saalık da Allahın yardımınnan hem dä o ayozlu büük gündä insannar taa yaklaşsın Allaha da ondan ayozlarlan barabar bilä onnar kabletsinnär kendinä kurtuluş. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din Ruhu programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, bizim programamız yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti bu dua evinin izmetçisi boba Vasiliy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. İi dinnenmä günneri sizä.